oan bihan, n'on ket bet gwall vras hañv gwech ebet, met pa oan bugel faota din lâret, hen bemdez war ma zreid da skol 'vel tout grennarded all 'ba ar vro. Pa vije ket skol 'vije katikizoù, pa vije ket katikizoù 'vije overn, pe katikizoù hag overn. Hag o wech an amzer memes tra gant un tamm amzer d'ur troell hag pa grog a-zoc'h ennon mont da di ma zud-kozh 'vije ret din treuziñ ur saonenn don. Hag ba traoù ar saonenn, ba an toull, zo ur vilajenn a vez graet Kampoulan dionti. N'an ket da gontout art deus ma bugaleaj hudu, met an da gontout art deus plac'h Kampoulan. Plac'h Kampoulan oa o plac'h yaouank kozh. Matren n'oa ket ken kozh anezhi met mem bugale 'vele honnezh kozh bepred zo. Hag vije get Leokadi Gall dionti. Ma tren oa Leokadi all 'ba an terour a-benn vije lakaet he anv familh da heul. Leokadi Gall oa o plac'h Youst, o plac'h Kommod, o plac'h 'vel Sogleet, met vije ket baleet dezhi war he zreid hag he difennoù oa ganti. Ur bloavezh, 'vel bep bloaz, fin an hañv, oa an angad basti Leokadi pezh an angad basti tout an dud, lizher deus ar perception, de bev contribution. Leokadin a digor da lizher hag tiens, a iremet a lâr e din war-raok da. Ha hi taol al lizher ba'z war ar bern brizh oa oa korn an oaled. Ha hi da zerc'hen war he steud hep ur pled bet. Ha miz war-lerc'h, 'vez ket ankouaet an dud 'giz evit an traoù-se, oa en gad an eil lizher, ur rappel. Betek-goût, defe ket bet neuze kentañ. Hag hep digeriñ aze na taol anezhañ war ur bern skioù korn chiminal. Oa ket trawalc'h kaout daou, un dri lizher war an orgad ha miz war-lerc'h. Ha merc'h-mor e oa bet kont. Taol e oa bet ba war bern, war ur bern koad. Bennan oa deuet an mizoù du hag Vije get ur c'hoût-tan d'un abadenn noz peogwir oa yenet an amzer. Hag man bet. Met perceptor ba pennel e-barzh oa krog d'ober bep seurt soñjoù. Hag ga e drol oa ket bet digaset gwenneg bet gant Leokadi peogwir oa ket kustum da chom giz-se hep reiñ keloù. Aet oa beket mairie da gaout e maer da c'houl gantañ ma na ouie an dra-neket deus Leokadi peogwir drol oar oa da ket digaset gwenneg bet evit poent. Hag e maer da respont me 'meus ket keloù dionti ha na val na mat 'meus ket tamm trouz bet dionti. Hag Da lakaat boan soñjel telefon, ma oa un telefon 'ba ar bourg 'oa ket hañv bet war ar maez c'hoazh, a oa lakaet un den dont evet Leokadi betek Kampoulan. Aet maer hag percepteur 'ba an oto, hag garde-champêtre 'vije ket gwall bell gwech ebet na lampet gante e-barzh peogwir na soñjet e vefe o chopin e bennak de lip matren. Aet war an hent bras hag aet 'ba stoull-hent Kampoulan, bennan 'oa ket gordenn ken war an hent, aet 'barzh an hent-karr hag cheñchamet 'oa. Oh, an traoù zo hudur war amañ a lâr da maer. Hag oan ket aet gwall añvez, bennan n'eo ket an oto na war-raok na war-dreñv ken. Bon, a lâr 'mamp ket mont war hom zreid, 'mamp ket da choaz. Hag nebeut devezhioù 'raok oa bet an Arnan hag a oa priellet tout an traoù, oa ket chomet pell sklaer botoù-lêr ha percepteur labion un net partout. Hag hint bet ket traoù a zaon. Enañ oa Leokadi hotez anezhi war an treujoù. Klevet an tamm trouz, an tamm kont mat, hag e oa tostet. Ah, na lâr-te, am eus oa kabalerien? Ya, na lâr da mère, met n'omp ket deut da gabaliñ. Me 'm boa deut da c'houl keloù evit peogwir 'mamp ket klevet trouz pe un tamm zo. Deuet oamp da wel ma ha mat an traoù ganit ha ma ha mat an traoù 'ba Kampoullan. Ah ya ya, ma ha mat an traoù, me ha mat ma jeu, n'on ket bet klañv na mann ebet, 'meus ket da glemm. Met ar perseptor 'peus ket ankouaet an dramm n'eo ket? Me 'mefe ankouaet an dramm n'eo ket. N'on ket ankouaus han hag hañv hag n'on ket bet badet gant dour gant ioul-gat, gav ket din 'meus ankouaet mann ebet. Ben pet zo kaoz nann 'feus ket paeet da gontribution? Ah, 'meus ket paeet contribution, met 'meus ket ankouaet, fete pas 'meus get. Fete pas? Te zo kanañ e-giz-se? Kanañ n'on ket, met fete pas 'meus get. Ah, met daoust ket den ebet gwech ebet. Na da ziharzoù, na da zivaroù, na da stankoù an toulloù, Na d'hor biskoazhoù, me 'welan den ebet amañ gwech ebet. Me a oa ket kap da zislarneiñ peogwir na ren ket dont war he zreid, war he dreid beket ti Leokadi. Bon, ala ar perseptor, ma bez ket a gle, o retit reiñ an dramm-nekat ha n'eus talvoudegezh a gle. Ah, an eo ran lezenn, ya, ya. Peus ket met tapoù pezh a gav 'ta mat dont ganeoc'h? Ben ben emaint taolet o sell pe daou ba korn un ti a oa ket kalz a dra, dister oa ar jeu. Aet maez, ba ar c'hreier, ba al lochoù, oa ket met kozh ouzh-tioù partout, melget, berniet, mann vat pe. Keit-se e oa aet da garr Champet betek pennel e park ha gwell na on dramm-lakaet fiñv eveldon. Dun oa o loen, o loen korn. Oa ket o c'hwel, oa ket o veuc'h, met o boc'h. Deuet war e giz 'ba ar porzh, ha hemañ lâr d'an doel, bon, ba ma 'peus ket kavet mann ebet, me 'm eus kavet o boc'h, ma tren zo voaien dimp da gas ganimp. Ah ya, ma 'peus c'hoant da lâr Leokadi. Leokadi, oui, emañ bennan benn dont a-benn deus e boc'h o vefe o gondel. E boc'h a oa anvet Marcel, ha Leokadi gonte tout he zraoù da Marcel. Marcel responte. Kad o c'hozh fiselenn bennaket e stag ouzh Marcel, ha renet e boc'h dre nergi gordenn dont beket en oto. Ma oa bet stert edont beket a-zaouenn, oa bet stert ar mont kuit. A grapenn oa da sevel, ha Marcel pennek warnañ 'sikoure ket kalz, kentoc'h cheñch e dreñ. Ai batal kichen un oto e oa ober te plijadur ell ur c'hotez 'nê. 'Benn lakaet Marcel 'barzh un oto oa bet o gondel. Hervezañ oa o gamionetenn gante Penn-e-dreñv e oa brav ar barzh, met penn-a-raok gant ar c'hernioù ledan oa bet o gondel. Chome ket kalz a blas gant ar garde-champêtre 'ba d'an gamionetenn. Ha hini oa a-raok. Ai un tamm n'eo ket pelloc'h, pelloc'h evit ar c'hresenn. Na lâr da garde-champêtre, oh, amañ n'eus ket voaien da badout ken, me zo hont da vougañ gant ar flaer. C'hwezh an diaoul zo amañ. Digorit ho pranez bennaket, badin ket. Hag aet 'ba ar bourk, lakaet Marcel 'barzh o c'horniad lous war drek e vered, hag enañ oa Dres, enañ oa lined hag enañ oa yev dezhe da beuriñ. Hag un tamm loch da ziskloiñ ma tefe vil an amzer. Un nebeud dezho war-lerc'h na n'on da goñsailherien 'ba mairie da wel peseurt mod reiñ keloù d'an dud oa o boc'h 'ba ar bourk. Hag e oa bet divizet reiñ lakaat keloù 'barzh an ostalerioù, un tamm paper bennaket oa bet skrivet. Hag ostilirioù oa bep daouvet, han-se oa ket stert kelaouiñ an dud. Evit an daol a oa ket bet ken pell an dud soñjal dont a oa nogad o c'haour. Oh, hom oa ket brav anezhi, divalo oar zoken. Hag kozh mat anezhi eo. Ha Marcel n'a ket sellet dionti. Bon, ba, ma tren oa ket brav gwir eo, met ma tren oa ket en de, goût a ret pe re abred, pe re divet. N'eo ket ken brav, se delikat oar eo an afer. Hag un devez, nebeut devezhioù war-lerc'h oa gant o c'haouarell. O an vrav, an yaouank an taol-mañ. Marcel n'a ket taol pled, n'a ket taolet o sell treuz ket dezhi. Tamm bet meur evit nag evit an hini gentañ. Ha selloù notre oa ma hem zo milzin mat. Nogad o c'haouarell, nebeut devezhioù war-lerc'h, hag ar c'homz na koshoc'h na yaouankoc'h na bravoc'h na divaloc'h. Ha nann dedenn a lâr Marcel 'vin ket leusket trankil tamm ebet amañ. Aet on toufen ennañ hag gwisket Yvonne Dru, aet eo ha. Ha tap anezhi dre zindan he c'hof dre gant he gernioù ha taol anezhi dreist en drez. Ha sell o jeu amañ ha, sell an aneval amañ. N'eus mann deoc'h. Hag Gard-Champet a oa finoc'h an tamm na soñjet ret eo mont helven Leokadi dezhi da zont da gontoù gant Marcel evit goût petra zo. Leokadi oa deuet vouniz hag nec'het oa an tamm, disfinañ an tamm vefe gant Marcel klañv. Hag pe oa aï ha na soñjet, oh, hemañ zo brav ma gourved ba yaout, taskiet oa ha tout. Gav ket din e vefe klañv. Ed Leokadi war e daoulin da gontoù ba spleg skouarn Marcel ha da c'houl gantañ petra oa aï gantañ. Hag Marcel da respont ha. Bon, a lâr ta mère, goût a ran petra zo aï. Marcel n'eus lâret din bremañ peogwir oa aet fonctionnaire, oa ket ret atao hir.